Hapdeng ka hukum jong ka Meghalaya High Court ba ka khasil satan District Council ke GDC ban simrai hapo laibanai halo ka jingbundui da prangut ki brio ban wengno yo pa em aina manik CM naka khet CM ka hima miliam namar ba ka jingtoket kadang ya sakmat persya yo kunyi jengu kata upa em la thu manik CM penban upa em la thu hi daladi menha ka shpotrik na wieng arjar puar ula i no sundan ya ka kam kubu CM ka hima miliam upa em la thu ubade CM bapura ka hima miliam ula sha suspend haus nam arjar khan rio halor ki jingkno bo la penon kam baklai ka bor ka jungu hakaba ai jaka hamaupat bat umber nalor ka jingpenon kam baklai ka pisa ki prangut ki nongmudui ki lapan pau ba ka jingdon wakting CM ka himameliam upa em aina manik CM hakakhet ubadeiru persakur jong upa em latho balasa suspan kamlong ka bayha bat ka jingtoket lesi kanumlong ka basai haba pentip halo ka hukum kabalami hakakhat sautrik risau arjar puar uba jambor war executive member badai pe yaktanat ilaka ka council ulong ba yakani kam onnang ra sa jelang jong ka executive committee ka council namar kandang donpor hadu ka sautrik kwalongkot arjar arpulai ulong baka konsel kan sayidnya namar menta kalawan kani ka city enokam upayem latho bat ka executive committee hi kan sasim ya karai bat kanya chakmat da election banjir yosi mapura uba jambor war ulong baka konsel kan sapaibnya katkum kiriti penya election katkum ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 bat hak jingsisha omdon kam banweng yu bat deitat hadu balapan bana yo nongjob banyo ya kasanat hadin ka kaipot sa council Pi bagi berkini ka order jung High Court pi baka ni na duka ka so trik jung na sipo buar je na kalian jung na kum ye mensha rangkat ke department na bagi ni ketika kam dengan dalam ara isi dengan sa aja keren isi nomor kini ketang yo por duka ka so trik jung benai Januari juga senang perancangan mulai Ring squad ban tip ni ba in between that the nagalang jong suspended CM jong ka himam lim na tu CM ula da ban tendari ka resignation ka bide ba ka jing bombyang ka kot ka kila ba artat ru ka arta ka ul age the nagalang jong ka iziru bila pedang ka screenshot bat nila dat ban receive screenshot bat nila notify ru ba naka isi nila dat ban biang ya ka ni ka screenshot ba ki proses naka benta ka ni ka post ka ba ng bakan sayang ang disk ka numar ba kani ka kam si mo ka mamlem nginamla ban ong da kungwe kadai hi naka klan ke na ukni da ha persa kom ta ngang chu su kom ta ba what kada kejung sisa nak ada berusaha ni suspended CM ada tendar ya screenshot mata te kebedai bat kade pada nomor ba yu atim ni thung mangina ni te nagalang jongi ni namla ban ong ba ni atim un tuklar ya ka ba ka isi kalai te bat kunjuru aga bedai bat kene ka inquiry ru ni la ada ke judicial inquiry wat mangi ka isi ru nginum laban ban tuklar ke isi kan sa examen nomor ba menta kala ada poi kan ke screenshot tu ira ada notify ba kan ke post kala lo ba kan tu se pai ka banila ship boy nagaleng jong ka isi haba ka post kala lo ba kan te in haban fill up ya kan ka post jong tekan haban man belum dah ke election hab ya ke proses juga election ke election nagabenta ka kamsim jong ka himam lim ingin hab ban ya kat kum ka aks bekeru jong ka himam lim ka resignation ka ba ula tendar bat ka bani la yo pediam mangi council ka dena du ka shipu trek mata November ha ka bedai bat u acting semi kelong ba Nagalang jongi ngin tak khat banweng namar ba kajulong habro ki hima kemud ngidan hi yu klik ang sanjata da udu acting CM dan acting chief dan acting setar dan ki administrator na kabenta ba un yarap banten kre ya ka election kamtam ha ga bide bat ki tulis bat ki wigi wen jin kam
kenang ban nakalem juga council kan ban penyat baik ya ke election dan baru RU ban presiden besar bangin sa thung na council nang hapit bahan naka aks karu jung ka himam lem dan ring su thu ipi bakidan pat ki hima ki ba ngila conduct ya ki election kat kum ka appointment of succession jung ka 1959 kalong bangin dan kamban wen yu ting la ni acting chief la ni acting zadar ha ka bangi pelong election la bande yu candidate tin ringim kan kamban tat hadu ba ngila yo ya ka result din kata pade automatically kemut kut no tau bejok ng hamban haban appoint yu na da kat bom pat yu ban report sa ka house min appoint su kum u active din ba report ka house pada ni sa ay ka sanat kum u fulfill